Karbi Kurusar Chingrum Amei Tiripi Amei atum pen Langpher Havar Amei atum pen Krung Chingsai Amei kangni pon. Lakha 11 Langpher Havar along KKCA Tiripi Amei ahin pen Langpher KKCA aro atum pen Krung Chingsai Amei kangni pon. Bangso KKCA Krung Chingsai Amei along Karbi Kurusar atum kosonsi se karkli kaphejo nangjima lapen bangso Krung Chingsai Amei along Karbi aporom puthi se amei haihui chethan chimum pon lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei Tiripi atum ahin pen bangso chiklo angbong Langpher KKCA atum cherap cheto pensi kethedung rat ameipi kebi ponji aphan pini bangso Langpher KKCA Krung Chingsai Amei along KKCA Tiripi Amei atum ahin pen pangdak pon. Bangso amei along alohi sarpo aman apeng pen KKCA Tiripi kongchunbang Welson Tisso, Langpher KKCA ameiphu Sanjoy Tisso, lapen Karbi Rong Asar Amei lapen Rong Asarthe lapen Havar Amei do-an Rong Asar pen chenglok bangso along bang 100 akurusar atum chetongdun pen KKCA Krung Chingsai Amei mesen pen pachun pon long pemelo. Lapen Welson Tisso ahin pen non hetjong ingnar aji along Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe ahin pen SGB arpu akimi Baburam Bey aphan SGB appointment letter pajirdet pen puthot Welson Tisso ahin pen SGB akimi Baburam Bey aphan archo pon. Lapen J.I. Kathar aphan setame puthot KKCA Welson Tisso ahin pen lamvoi piponthu. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Dak Phuloni Circle Office along ARO lapen ASO aphan Karbi Rong Asar Amei pen chenglok ilitum jointly itum Karbi Lo Charli Asong ahin pen setame Rong Asar along ke jakong horang kepidun nangji pulotangte arong klin tame klengdun klengsarpo atumsi halabangso arong along kepangtang nangji, kepangduk nangji ta arpu dolo. Lason athaksi ilitum Karbi Anglong setame isi a society along pulotangte kesar kepi apor atum abang alanglitum bidi suri si nangpitheksotpo. Halaso along itum Karbi Lo Charli Asong setame alanglitum akemang, Rong Asar akemang lo pulotangte Karbi akemang lo, halaso akemang lo ilitum setame arjapdunthip pen alanglitum along chesongdunpo pusi ili Karbi Lo Charli Asong ahin pen tame alanglitum along support dunlo. Lason athaksi mo pen ilitum ladak officer ASO akehai atum tame ilitum aphan pachinilo. Karbi Anglong pen an ilitum akhei atum revenue kechipipe mate khajana kechitute pen lapen labangso patta, eksonia patta pen miyadi patta kecheselamle pen ajok penang an aphi kakesiksak dokok te. Laso aputhak tame ilitum aphan nangpudun, laso labangso aputhak tame ilitum chesik ding si keme. Ilitum chebonai nangji athe non son example kedamtang four lane alongle kevang ahut tame son thaklo. Penang an ilitum Karbi atum ke longle patta kave ajoine si laso problem abang nangleroklo. Tame ilitum Karbi atum ke isi a-ot do, kopine scheme nanglerok titi ke patta ta cheselam vangve, non son PM Kisan pen chenglok, non ta la Assam Mela along tame laso problem dokoklo. Jongsi ilitum lahai patta setame eksonia patta pen miyadi patta ta mena lahai scheme aphan chonghonglokle aphrang pen ilitum chesik-et pu son tangte ilitum komane mondol SK atum aphan tangka kipi pen la 50-50 ba kopine ilitum ka agreement kechetok nangji akesiksak ta avelo. Lapen komane ilitum alongle apharman nangkethi ponji halaso ajakong tame alanglitum avelo. Tame ilitum akhei atum la longle patta kacheselamle pen ta isi lo. Lason thakthak si aningkanvang ilitum patta kedo pen atum an setame ilitum khajana ta tu nangpo. Labangso revenue jongsi ilitum council aphan papleng nunde pulotangte ilitum council atum tame ilitum aphan development aphan ajakong nangpithekthedetpo. Ya lapen VGR alongle aputhak council atum ene ke la notification ta pilo tame ene ke alanglitum la niphai 20 la February chiklo kachingvai along alanglitum chechaklo. Halaso kachechak along alanglitum tame ako press meet chipithulo. Isi apor nangkok. Halabangso apor ahut ilitum tame manpeng kechipi akenangsot apot alanglitum jongsi labangso time ateng pen alanglitum jongsi klemkle pulo ilitum halabangso la 16, 17 halaso apor ahut ilitum Kheroni along incident ahut kachesong. Party chipupepin, dhorom chipupepin pen khei isi ilitum halabangso a-movement kangthur asonsi nangkok puthot la-an asonsi ilitum chesong thurap pen nangkokpo. Lasi nelitum setame Karbi Lo Charli Asong atum setame alanglitum alamchak abangke semi langdang ason paman melo klemvekpo pusi nelitum ning thelo. Laso ajoine si non nelitum setame alanglitum alam aman peng pisi nelitum non setame ingsamdun rilo. Tame non alanglitum jongsi halabangso alanglitum alamchak jongsi keklem pon thekthedet pulo tangte chu kedamtang kachesong ansose si non abangke kachesong abang pangtang pon thu nangkokpo. Puthak abang neli non hala alo longtok pon. Pen ESO atum officer atum nelitum aphan laso alo abang hadi non akimi kedeng pon council pen laso notification pon nanglo dun. Laso abang non mane nelitum study pame mela si pachini thekthedet atum laso abang ke. Tangte la action ya. Council atum si abang keselam lo apor labang neli chinine ta laso abang isi aret bonai det bo. Laso alo long he, adi laso alo long do alo. Lasi voting lasi klem nangpo. Jadi convert lo pulo tangte hadi. Labangke, ladak si joma nangji, tangka joma nangji lo. Pen receive nangji. Di tha knowledge long pame mela study chat te ke jata me ningje tap ra chok chidai mate. Ase laso puthak abang neli thangta chinine lang non mate. Ne bat ke bat chat lo he. So bat chat long kadokave organization atum chingvai thusi pakom nangji pu tame jata me labang. Neli abang non mar pu thekthedet lo mate. Laso aputhak nangtum aphan nangkarjulo choro lo, nangtum media aputhak atum aphan. Lasi nelitum ladak pini kevang nangkok alam thik lahelo, nelitum aphan Karbi Rong Asar atum aphan gazette, Assam Gazette pen ke pasta. Jitu nelitum aphan practice noi la, customary law practice noi pu nelitum aphan order nangpitang do, laso aputhak si nelitum ke practice po pini pen ke, lasi aro aphan ta nelitum lasi choningri lo, lapen laso alo pidamlo, nelitum memorandum pidamlo, laso memorandum abang ke lahelo. Je non alom longle phelang aputhak penang an mane kechokche pen penang an lapuson patta kebonai thap lapuson do. Lasi laso aputhak Karbi Rong Asar atum si atum aphan NOC envek nangji, ko NA pulote ladak accept longle, mate laso patta pi longle pu laso si pini do memorandum pilo. Lasi pini aro nangchechak dolo, nangtum labangso keklem abang me-olo, nangtum rong rup atum si nangtum si chini laso aputhak abang ke lasi neli pun an ke bor-i pu pusi nangtum nangchechak lo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar non la Phuloni circle do-an, mane kedo-an arong asar, mane Korkanthi, Dombandi, Mahamaya, lapen Langpher, Phuloni, Langhin, la-an arong asar nelitum secretary president mate la abar a committee atum an chetong thai, chetongpetlo, lasi nelitum pini chetongpet pensi laso alo nelitum pilonglo. Lasi mo ephrang abang jilang abang ke kadokave rong asar atum sitame labangso NOC abang ke pidun longji aphan si pini aro ta chak. Aro aputhak, laso aputhak abang ke ahok lo, alangtum labang ke legal mate kechokche aron si alangtum dokok labang ke council asor sitame nomar labangso keplungji aphan mate ketharliji aphan abang ke nelitum kadu rong asar. Pana masi longlelo lake la-anchot kali nelitum Karbi Rong Asar atum kecherai tang do, akhei kaprek aphan ke ladak abang ke NOC ta pilongle lapen ke ako so-arlo atum sitame ini bang akhei aphan dokok pulote labang ke alangli adam asar choklo pulote labangso akur ajon ke chetok longlelo, api apo akur ajon abang chetok longlelo. Jene non Kosari atum punoi ba Bengali atum punoi ba kaprek kaprek akhei punoi pinan dolo pulote alangtum akur chetok lo, hapa poning apor son hatsi pini labangso theklonglo ilitum Karbi akhei atum, Karbipi atum bang aphan kedo amethang akur ajon pen si longle patta nangpo asomar atum aphan, Bengali atum aphan ba kaprek kaprek akhei atum aphan la kepadolong lapuson theklong pulo, lasi laso aputhak nelitum ke kecherai tang rong asar amen ke theklong pulo kecherai tang labang ke bang kaprek kaprek tang nelitum si ke pipilo pen pilonglelo labang nelitum cherai.